Oh, pastor ekta hoise koile to, reverend ekta hoise koile to, ekta missionary ekta, evangelist ekta hoise koile to, politics to nakobo lage eneka koi. Hoile bi etu galti ase. Etu galti ase. Satan laga bhabna tu etu hi ase to. Satan laga plan tu etu ase ki sapha manu khan ke politics te ahibole dibole mon nai. Kintu Satan ke koi jaise, the enemy is called the Lord and the God of this world. Etu prithibi laga economy tu tai control kurina, power tu tai tu control kuribole mon jai. Kintu sapha manu khan political dunia te khusi jaise koile tu tai laga raj tate khotom hoi jabo. Kintu etu governmental system tu kunba dhuribo, power tu etu ba dhuri kena thaki ase. Etu karne aji ami khan pratna bishi dorkar ase, aru Isor jania manu khan politics te bishi interfere kuribole lage, bishi kobole lage. Aji Isor jania manu khan politics te interfere kora kineka hobo? Ami khan Daniel khan laga kitab sa nai naki? Daniel bi ekta political leader ekta thakishe to, Isor ba janishe to. Ama khan hoise koile to ami khan Joseph ahi kena dikha nai naki, Pharaoh laga niche te thaki kena prithibi to rule kurishe to. Mighty man of God. Ami khan David ke dikha nai naki, raja ekta hoi kena Israel manu ke lead kurishe to. And how can we say that pastor khan etu nahobo lage? Budhu gadha pagla khan ba etu koi. Kintu MLA minister candidate ekta to tai laga campaign shuru hobole time te first to tai Isor laga manu ke bisari kena ahe to. Tai laga family khan jama kuri kena, pastor khan ahi kena, prarthana kuri di kena hi tai ke campaign te pathai to. Cho, first sign etu ase, man of God must interfere. Isor laga manu khan lage hi nalagile, kile pastor, kile church te ahi ase? Blessing lobole nimite. Last election te apni khan dikhi na dikha nai, kunba BJP laga MLA eneka ase ki, jai kena alag logote ba blessing lo ase, Jisu Krista logote ba nohoi kena. Ama khan eneka hobole dibole mon ase? Eneka nahobo lage. MLA minister khan Isor janile hi manu khan ke bhal bhal lead kuribo paribo to. Public laga hak ki ase etu ani kena dibo paribo. Hoile bi corrupted MLA ekta khara hoise koile, Isor najania MLA ekta khara hoise koile, etu laga constituency khotom ase. 5 saal to etu ba manu ke pagla banai di jabo. Manu ke khetabo naparibo. Ami khan koa ase, Nagaland to backward state ase, corrupted ase, corruption everywhere, sob department te corruption ase. Kile? Because Holy Spirit tate missing ase. Kineka missing hoise? God fearing leader tate nai. Every departmental system te God fearing leader lage ami khan. Juntu power te bohi kena thaki ase, etu khan pavitra atma laga abhishek bukhi kena thaka manu thaki koile to public laga right ki ase etu pai jabo. Hoile bi ami khan departmental system te hoise koile bi, kile iman corruption ase koile to, because there is the absence of the Holy Spirit, etu nimite corruption thaki ase. I do believe this, that pavitra atma presence thakise koile to, etu hoise koile to ekdam sapha hobo. Apni khan dikhe na nadikhe? Olop saal age te Joe Biden USA te president thaka time te, White House te tai power te thaka time te ki hoise? Pura prithibi te satanic worship to uthise. LGBTQ community uthise. Christians khan kiman dukh pai jaise, biswasi manu khan kiman dukh pai jaise. Hoile bi etia White House te hoise koile to Donald Trump ahi kena thaki ase. Etia hoise koile to Isor para aru utha ase. School te ba LGBTQ laga sign khan mitai di ja ase. School te ba Satanism promote kuri thaka etu khan to hatai di ja ase. Hoile bi God fearing leader nohoi kena ekta wicked manu ekta White House te bohi ja to pura prithibi te impact ahi jaise. Pura prithibi te. Joe Biden laga ranks opor te apni khan sai sabi. Why? Etu kile eneka hoi jaise? Because Isor najania pavitra atma nathakia manu ekjon ba office to control kura nimite pura prithibi sansar te dukh pai jaise. Hoile bi etia Donald Trump ahi kena thaki ase. Biswasi manu khan aru uthi ase. We are coming back to our heart of worship. Isor ke worship bole wapas ahi jai ase. Then how can we say that ami khan political leader, politics to Isor jania manu khan no nakobo? Nohoi. Sobse dangor sign ase, election te naja age te family khan sob jama hoi jai, church jama hoi jai, pastor pai kena, reverend pai kena, etu candidate ke anoint kuri di jai kena, prarthana kuri campaign te pothai. That is the first sign that holy manu khan, righteous manu khan, religious manu khan thakibo lage. Isor ke morom kura manu khan thakibo lage system te. Eneka hoise koile system to sapha hobo. Nohoise koile to Isor najana manu system te thakise koile corrupted laga pore aru letera hoi hoi kena jabo, changes nadikhibo. Etu nimite I heard the voice saying, "This is my doing. This is my doing." Something is shifting in the spirit. Te, bhitor te kiba ekta shift hoi kena thaki ase. Apni khan just imagine. Jodi ahi kena Nagaland to 100% BJP para rule kuri jaise le ki hobole ase? Olop mahina last year bi guru mangso nimite eman jhamala olai kena Nagaland tak ahi kena punchise nohoi. Ki hobole ase? Totally governmental system to takhan power te ahi jaise koile to ami khan laga rights pura chini dibole ase. Dimag etu thakibo lage. Isor ki kam kuri ase etu sabo lage ami khan. Praise the Lord. Etu nimite the 60 MLA minister etia power te thaka khan ami pratna kuri dibole mon ase. Ki sorgo laga buddhi gyan loi kena Naga manu khan ke lead kuribi. Sorgo laga buddhi gyan loi kena tai laga kam khali to manu ke etu provide kuribole nimite nohoi, hoile bi with sincerity serve kuribo lage. Ajikali apni khan dikhe na nedikhe? Chawal bhag kura time te to Fortuner khan ba ahe. Chawal bhag kure na, government laga chawal etu CPU na ki koi? Etu chawal bhag kura to hoise koile to Fortuner khan, Alturas khan, Scorpio khan ba ahi kena loi jai. Asol te etu manu khan nimite nohoi to. Because of a corrupted leader, pabole khan pai kena nakhai. Eman thun manu khan bank balance crore crore rakhi kena ahi kena CPU chawal chuja chuji kure. Etu khan kile ase koile to God fearing leader na thakia pa ase government of system te. Hey, etu karne Isor laga abhishek 60 MLA minister tai bole dibi, departmental system te director, engineer khan thaka khan hoise koile to etu khan sob Isor hi morom kuri jabi, Isor laga buddhi gyan loi kena Naga manu khan ke lead kuribi, ene para pratna kuribo de. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.